¿Conoces los síntomas más comunes del dolor orofacial? Quédate en este vídeo y descúbrelo. Fíjate en estos síntomas: molestias al abrir o cerrar la boca, dolor al masticar, sensibilidad dental intensa y dolores de cabeza frecuentes. Además, los chasquidos al mover la mandíbula y el dolor de oído también pueden ser señales de posibles problemas en la articulación temporomandibular. Si has tenido alguno de estos síntomas, no lo dudes y pide una cita para que podamos evaluar tu situación.